Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video. El día de hoy vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. Vamos a empezar talando árboles. Ay. Ahorita estoy jugando sola, así que no sé si pueda durar varios días. Es difícil. Vamos a agarrar comida. Bueno, vamos por más madera. Vamos a seguir talando madera. Necesito un saco bueno porque sigamos. También voy a llevar zanahorias para comer. Ay. Necesito un saco bueno para tener mucho. Bueno, tenemos uno. Uf. Yo batallo mucho matando a los conejos estos. Así que mejor vamos a talar árboles lo más rápido posible. Ok, sigamos. No sé cuántos días vaya a durar, pero va a ser un ratito nada más, así como para jugar. Bueno, que llegamos al nivel 100. Voy a tratar de no morirme, aunque siento que va a ser muy difícil. Yo creo que llevo 19 días, porque yo no me gusta mucho este juego, pero lo juego. Sé que vamos a tratar de no morir de comida. Ya llegamos a ese. Voy a comer de estas zanahorias. Ahora vamos a recolectar muchas zanahorias. Siento yo que es lo más fácil para no andar matando conejos. Y aquí les voy a poner aquí. A ver, es que es. No sé qué es eso. Vamos a seguir talando. Y luego ya nos hacemos una explorada.
Ahorita vamos a ir a esa casa. Esto me lo voy a llevar. Bueno. Tengo que apurarme porque me puedo morir de hambre. Una linterna, ok. Me voy. Tengo que ir rápido. Bueno, chicos, estamos buscando comida. Voy a agarrar lo más fácil.
Hay lobos, pero no. Vamos a comer porque si no voy a morir. Vamos a llegar a nivel 5 y con eso. Sigamos. Llevo 4, ahora tengo que llegar al 5. Pero los de esos están mucho más lejos. Vale. Ya oscureció, como pueden ver. Qué bárbara. Bueno chicos, hasta aquí queda el video de hoy. Espero que les haya gustado. Adiós.